Abanto mbarabankwana eh, ebagacha seito, obembe gotoa pore eh baba, eh baba, imbarabankwana, abanto mbarabankwana eh, ebarabankwana, abanto mbarabankwana eh, ebagacha seito. Aye Osoro, nkae title deed yaito ere? Gento ki ekio okombori ng'a Title title deed? deed nakoboria nkai ere? Yaino aye nang'o? Morang'igwete naye obwate. Eh, Title deed omogo- yaye nang'o? Yao nang'o? omogondo oito. Aye baba aye. Moramwaganyete okiondo aku, moche motore oboremo naende buna bon. Bono rika omonto buna aye kango kare isiko gomboresa iso moke, ogocha kong'oma ninchera iga ase. Ng'omborese ki okure okure inki bono ndakore? Bono ne chititle deed okorigia. Etitle deed ito Inki otare koyerigia rikonye ekero mo ekero are moyo? Nomanyete okiondo tinkonyara komogambera. Tokonyara komogambera, inche oranyare kogambera? Naende agambere, gaki tokoira title deed eye, mori koira boremo obu. Noigwete? Bono etitle deed nere oboremo, oboremo gose nabo karari mokoenda moire? Etitle deed ntagete. Gose ogwekora ng'a aye nomomanyi sana. Inche, Tiankoboria iga. eh, mbori. Nyoko na iso mbaro gose mbaiyo? Nyoko noare. Tiakondama omwana oyo. Inche tindanyeti ko. Mama noare nki otagete? Motagete? Aye na nyoko ng'o ntakire gokwana naye, gokwana nere naye. Ninche, ninche. Aye ning'o bono? Ase estory eye buya buya buya. Inche ning'o? Kora iga, aye motakere momerane na nyomenda momanye buna mokorererana estory eyio ere. Amang'ana yokomboria etaito deed na oboremo bwa Okiondo, Okiondo otabwate boremo, Okiondo oonetie omoremo oye, oboremo bwaye. Bono motagete koira oboremo obo. Gose oro Iga gaki bono taba naye, bori iga, omoiseke bono chikoke, buna aye. bori koira boremo, nakanire. Nakerani. Gotena buna omoiseke bwa bwe bw'ekenyoro eke, bw'enka eywo, Ndero gwacha ndero gwacha komanya ng'a nomoiseke ore, konya inki ogokora? Inki minto ki egenderete gokora buna ore iga? Okiondo oyo na oyo otamire gokogorora kwangire kogororeka. Nere bono ng'a otagete ng'a bono ng'a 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 oboremo, ng'ai bono omoiseke buna aye okorwa esiri amang'ana ya oboremo, otakwenda origie omosacha obwate oboremo, obwate chigari. Okay, obwo nobwo omosacha one, inche noboremo bwa mama ntagete. Mo nobwate momura omino? Taiyo. Ekero ataiyo, otakire otebi Nyasae mbuya mono, momura onde taiyo ogogochanda, ng'ombe echi tari lasima chiakanwe, onde origie omosacha, gokorera rende erieta ria omosacha oyomo Aye orarigie namariogi ogogokonya. okonya goaka inche nakoboria nkaye etitle deed ere. Nabo ogontebia ng'a neriogi nkoaka nari nyakeraria ekero gwachete ekenyoro eke nabo natemete sana. Ogatema ki? Bono ekero gwatemete ot- otagete koira oboremo eh? Tari nkoira, abana bande mbare ororo, nomanyete Sabina na Nyanchoka? Nkai bare? Nobamaete? Nimbamanyete. Tari abana chintakana bare, gochia aye obwate nyoko. Bono motagete kobarianania? Gose gwaseretigwe korwa Nairobi ogatong'aina ng'a nkansa kwabwate ogocha gotwororobera iga iga gotwae ng'a ng'a ng'ari, omanye gocha iga iga ekenyoro, o- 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 ororerwe amabera obere akwo mba oseririe osareti korwa aria inywete gwakarusirie gose na amarito ochandete. Naye kwa naye kwarenge kong'a oborito obo. Inywete Nairobi ribe otugutete ebinto ororo sana. Gaki oyio ninche. Ekero bono Bagoteba. namanyete ekeene buna ekio, otagete ngotiokeri, gose nkire otigwe emekono. Tioki, ngokumia inde, inche ngokumia inde. Oh, aro tokumeti nimanyete. Kora iga, Ninki? inche eye nobwati bwa ase ngokobua bosa. Tokonyara kobwati binto ebio, o- nonya omogambi neba na omonto omosamaria omuya. Rirorio onye gokara omosabi, eki ntamanyeti gose nore omosabi, ntakagereti. Onye kore omosabi orete Nyasaye akobwate ase, lakini bagambi na kenyoro na onde bwensi taiyo orakobwate ase ng'a ochake gokwana amang'ana ya oborimo kenyoro igaa. Aye na omwana, anyway toraroke Delila o Nairobi, gose Delila bwa, egento tokumereti totagokumereti mono. Omwana, omwana otabwati eright yogosaba egento kiabo. Igo nobwate eright. Right niko naye, nimbwate. Omogondo bwabo, omogondo obo Sabina na Nyanchoka Sabina. na oyoino. Nyoko, ekero nyoko are moyo, inki otamereti nya- otamenyereti na nyoko omwaka na enusu bono? Kwani timbwati right yokometa yokomenya risabu seito? Risabu eri riaino, inki nyoko atari gochera? Bono na egasi yaye. Egasi are omwaka na onusu atana gokobwatia akomanya inki gegokora gekorekana iga iga. Gose naye inywete bwagerete ogaetana Omotagete. Aye. Omotagete. Gose naye ogerete nyoko agaetana na iso. Bono ebinto ebio okete timanyeti ekenyoro eke. Oge egerete nyoka agaetana na Igo iso. obochie Ebinto etitle deed ntagete osoro. tiga kondama, tiga kondama. Bakankorama inki ogonsonia? Ogotebia inde ekeene omwana ogotang'ani kwaruseti noyo. Oyogo. Oyo tata omwabo Oyogo. oyo omosu. Tiga koruka bono iga. Gose gose ngesare otagete ntebe? Mh? Ngesare otagete ntebe? Omanyete naye obwate emekono sana. Naye Inki ogo- obwate inki- Aye emekono. Nyakerario, totakeiri ontebi nimaete. Ndoche amang'ana nyomenda antebetie aikeranirie. Eh? Tokaga ng'a estory eye mwarenge gokwana tinyemanyeti osoro. Story ki tware Tokaga gokwana? ng'a estory eye iga Bono agotebia toruka tinyemanyeti. Ekero nkogosu ekero nkogosu omwana oyo atigane Okomogosa namang'ana. ase ki? Gose igo nekemaene otebire ng'a ende neye agarusia entang'ani. Eh? Takwaneti iga egesa bono iga. Abateba? Eh? Abateba Igo ng'a- nyomende nanteti ng'a igoro netani yaye yarenge rero netani eye bono mwomerane naende noyonde otete achie korusia. Osoro. Ebinto mbire ngotete nsolve ekenyoro. Bono eke kerwe usiri inki okonya gosolveria togogetiga gose kerusiri oo? Oo! Eh, nkeiyo. Nakoire echance bono naende rosia eyonde Tiga amang'ana ayio. Eh? Tata nomonto bono to econcentration yane ere ase okorosia ebinto naye. Naye ninki okorigia iga iga? Inki okorigia iga? Toraisaneka korigia osoro. Eh. Ngokobori toraisaneka korigia Bono osoro. nkoira osoro Nkai toraisaneka gesare. korigia osoro. Nomanyete egento kiandete Inki iga iga. mogokora nere amo? Egento nkeiyo Inki mogokora? togokora Moiso onde nakobori kwarorire osoro ogakana. Nagokana Kwani ninche ntororane. ngokorenda ore omosacha ogo. Inki rende mogokora amo? Noyogo. Tori gokora gento kende. Bono Noyogo. nkoira osoro. Inki rende mogokora Ng'ai amo? bono arang'ire. Inche bono ng'ai akong'ira. Tintageti shida na mokao, Aye. gaki inche timbwati kende na mosacha ogo. Tomokuna igo naende ndase kogechigwa onyore nako Aye, korere bo. mbasani. Kandi omosubati oyo ng'aki, Ah, ah. omwana oyo nari arang'ainie atigane na abasacha aba ng'o otagokonya. Na- Agekora aye nomokungu. Rigia esigati beka aye nomokungu. Tori komorigia. Inche inche maete buna nde iga iga, moratake ko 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 Aye nki ogokora iga? Inche gaki ne title deed yaito nacha koboria. Osoro batagete gotorianania omogondo. Gaki gaki. Omwana bono buna oyo otamanyete nonya na ekegusii buya. Inki agokwanera chititle Bono deed y'emegondo? ekegusii kegosira. Nomanyete na omokungu ore omosubati otakire konyuoma ogende nonya mbokare Nimanyete. Onyuome rende tokomonyuoma eh? Tokomonyuoma gekora ng'iwete interest yago bono Eh, nokonyuoma nokonyuoma. eh? Eh, Monyuome oyo. Monyuome. Osoro igo. Eh, kende mobwate Tintageti kabisa. shida na mokago inche. Mobwate kabisa. Ntebi ndi. Etitle deed tagete. Bono otagete korera ogwekori ng'a ochareti babo sa- sa- Sabina? Mbajaleti mono. Inche binto ebi mokogamba, mbing'usikaneti Karatiga bono mono. nki oria togokora nki tokamba na omwana oyo? Mbing'usikaneti Kwanza ebi mono. toigweti nonya nabe bw'amato, Aye. ase eng'encho akwoga mono. Motebe aye. Kora iga. Binto ebi mogokwana ting'iyo ime. Okanire, Eh? oikire gokana naende oyo inche nere mm, Tiga gonkuna. Tonkuna. Tingokuna. Yaani the next time nkobanyora moteneine ng'a oboriri nabwo mogonte mogokwana. Eh? Chititle deed timanyeti ninki ninki. Oyo nomogambi gose inche nomogambi. Eh? Riswali rigiya, irane riaye. Naye kira. Rigia omogambi nere otakeire arigie chititle deed tari aye. Unless onye kobwate interest eng'ao nosore otebi. Onye Kwaigure? chinterest chiro. Eh? Ng'a omogongo. Ere oria ng'ende Interest kwani. bono nda Ng'o nda omosacha omogongo? otabwati. Aye baba aye. Aye ekero oseriri sereka, Aye. ukifukuza fukuza. Eh? Estory eyio naigure rero, nanya koyigwa naende nkwanya gontebia. Eh? Ntagete ominyoke kabisa tobasa gosiba, minyoka. Minyoka, rigia, tiga gonkuna, rigia abaiseke, eh, Omanyete amang'ana aya naende natakire rigia ago challenge. abaiseke, Amang'ana ng'a ng'a ng'ende arusi tenta, igende erio omwana oyo ang'entete entang'ani neye yago osoro. Mang'ana Lakini ayio, nokwane, nomanyete nase ki aru- nokwane kabisa, nomanyete nase ki tiga arusereti? gontebia, tiga gontebia, nki ogontebia? Nomanyete nki arusereti ase eng'encho nkwanchete ntatageti otware omwana Ase isiko. ki? Ase ki nki okogenda komorigeria? Nki Gose okogenda nkwanche- komorigeria? Nkwanchete. Aye. Oronya amagoso amagoso ang'e atokete. Otete go- amagoso atokete. Nkakorenda ng'aki nkwanchete ntageti gotwara mwana isiko inche gokora tore mechando. Chinkoro- Nkagwancha nkarusia ase eng'encho yago. Chinkoro mbwate nsabeni buna ekebusi eh? Otagete nsolve rero, nsolve emambia, nsolve aya nyomenda, Ochaye nsolve ogosolve ayango, ebinto eh? ebinge Nsolve bikogodistract. ayango. Inche ngosolve egento ekemo ekenene sana. Tiga kegosolve. Tokong'a omwana rende. Oganyore. Inche otang'era omwana. Mpaka oroche ng'a Karua, abana ba bwata- ogocha kong'uma ninge koroche ng'a kwenda bono. Ah. Nakono bakungu bosa. Bono onki chitaito ndiri ngokorigeria to- totware oboremo tori ko kwanza amaremo nkorigi bosa nakono. Kwenda kwenda ndigere bono oboremo ki taremenyo nakono tiga kwanza.